Débat sur les performances de l'économie béninoise sous Talon. Lionel Zinsou remet Komi Koutché à sa place. Énɛ́ din ɔ́, Matinal wɛ dó zǒgbé tɔn jí bɔ xójláwéma gěgé lɔ dó zǒgbé jí lo mɔ ɖɔ jí mɛ lé, mɛɖaxó Lionel Zinsou e nyí gǎn hwɛnyitɔ́ nukɔntɔn ɖo Benɛ́ɛ to mɛ fí ɖo Yayi Boni hwenu é ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ din é zɛ hwɛ bó wá ɖɔ xó dó todɔkun mǐtɔn wú. Matinal dó zǒgbé tɔn jí. Xójláwéma Challenge lɔ dó zǒgbé ɖokpó nɛ́ jí lo wá mɔ ɖɔ jí mɛ lé, mɛɖaxó ɔ́ hwɛzizɛ tɔn xó ta gěgé wú wɛ hɛn. Glelinu ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ mɔ ɖɔ jí mɛ lé, Benɛ́ɛ to ɔ́ yi nukɔn titewungbe ɖo glelinu, lobɔ nǔ e wa é ɖe ɖo gle ɔ́ kpáxwé din é ɔ́, é xlɛ́ ɖo Aflíka to ɔ́ gbé jí lɔ jí mɛ lé, Benɛ́ɛ to ɔ́ nyí to alɔsú ɖo akwɛ́zínkan linu. Événement du Jour. Lionel Zinsou affiche sa bonne foi et tire chapeau à la gestion de Talon. Événement du Jour wɛ dó zǒgbé tɔn jí lo wá mɔ ɖɔ jí mɛ lé, mɛɖaxó ɔ́ din ɔ́, xomɛ ɖo wɛn tɔn é ɖe xlɛ́ sɛ́ dó acɛkpa togán Patrice Talon tɔn, lo ka lɛ́ bɛ́ gbǎkún bó hun ɖa n'i titewungbe, lo mɔ ɖɔ jí mɛɖaxó azɔ̌wiwa tɔn é nyɔ́ dín, bɔ mì sɔ́ alɔ n'i lo mɔ ɖɔ jí akwɛ́zínkan linu ɔ́, lě mɛɖaxó ɔ́ ɖo to hɛn. Ani ka nyí mɛɖaxó Koutché ɔ́ tɔn nǔ ɔ́ mɛ? Énɛ́ wɛ xójláwéma ɖěvo wá dó zǒgbé tɔn jí lo wá mɔ ɖɔ jí mɛɖaxó Koutché ɔ́, lɔ yɛ ko zɛ hwɛ lo mɔ ɖɔ jí Benɛ́ɛ dodɔkun ɔ́, é kún yi bǎ ɖěbǔ ó. Ée mɛɖaxó Zinsou ɔ́ ka lɛ́ kɔ wá din bó wá xó ɖɔ wɛ ɔ́, Koutché ɔ́ mɔ ɖɔ jí gbeɖé. Ényí mɔ̌ hǔn, bó wá mǐ ná kpé ɖó távo ɖokpó ɔ́ tó, lo xó ɖɔ nú wɛ̌kɛ́tɛn ɖokpó, lo ná ɖɔ xó sin xó sin. Cannú e má cannú e, mǐ ná d'é mɛ nú mǐɖée titewungbe, lobɔ nǔ e hwɛ mɔ dó lá lo mɔ ɖɔ jí mɛ lé, Benɛ́ɛ to ɔ́ sín akwɛ́zínkan ɖo téŋgbéjú é ɔ́, wǎ ɖɔ ɛ, lobo nú mì lɔ ná ná gbǎjɛ mì lɔ tɔn. Énɛ́ bǐ ɔ́, xójláwéma Notre Époque wɛ kpɔ́n lo wá mɔ ɖɔ jí mɛ lé, passe d'armes entre Koutché et Zinsou. Hǔn a mɔ ɖɔ jí nǔ yɛ́ din ɔ́, cannú e má cannú e titewungbe ɖíe ná bɛ́, ɖo mɛɖaxó Zinsou kpó Koutché kpán tɛ́ntin e. É bɛ́ é ná bɛ́, mɛɖaxó Lionel Zinsou ɔ́ mì yɛ ɖo gbesisɔ. Énɛ́ wɛ Matinal wá ɖɔ, l'ancien premier ministre de Yayi accepte un débat contradictoire avec l'ex-argentier national. Hǔn a mɔ ɖɔ jí mɛ lé, mɛɖaxó Lionel Zinsou ɔ́ din ɔ́, éyɛ́ ɖo gbesisɔ lo zin alɔ dó akɔ́n, lo ɖɔ mɛɖaxó Komi Koutché, hwetɛ́nu ba wa, é ná dá mǐ ɖe ɖó xó linu, ɖo ná ɖɔ xó dó xó wú, ɖo nǔ wa e nyí todɔkun to mǐtɔn tɔn hwetɛ́nu ba dó a ɖe. Nǔ énɛ́ bǐ din ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí mɛ lé, mɛɖaxó Lionel Zinsou yɛ ko ɖo gbesisɔ lo zin alɔ dó akɔ́n, lo mɔ ɖɔ jí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, mì yɛ yí gbe nú débat contradictoire ɔ́. Énɛ́ wɛ zɔ́n Indépendant lɔ mɔ lo mɔ azɔn ɖokpó ɖɔ jí mɛ lé, Lionel Zinsou salue les efforts économiques et agricoles du Bénin. Hǔn a mɔ ɖɔ jí lé mɛɖaxó ɔ́ din ɔ́, azɔ̌ e wa Benɛ́ɛ to ɔ́ ɖe ɖo todɔkun linu, tlala akwɛ́zínkan linu, ɖo todɔkun linu, akwɛ́zínkan linu, gle linu é ɔ́, é nyɔ́ mɛɖaxó Lionel Zinsou ɔ́ nukún mɛ. Énɛ́ wɛ Le Routier wá yi kpɔ́n lo wá mɔ ɖɔ jí mɛɖaxó Lionel Zinsou ɔ́ mɔ ɖɔ jí mɛ lé, ɖěbǔ ɖɔ gbɔn din ɔ́, todɔkun mǐtɔn din ɔ́, é ɖo tɛn tɔn mɛ. Lionel Zinsou salue les performances de Talon. Libération wɛ dó zǒgbé nɛ́ jí, lo wá mɔ ɖɔ jí mɛɖaxó Lionel Zinsou ɔ́, é wá ɖɔ xó sin xó sin ɖo akpá énɛ́ xwé. Événement Précis wá yi kpɔ́n lo wá mɔ ɖɔ jí mɛ lé, dǒ gǔdo acɛkpatɔ́ mɛɖaxó ɔ́ nyí, amɔ̌ fí e nǔ ɔ́ ɖe din ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ sú ɖokpó sajahun sín dǒ gǔdo acɛkpatɔ́ lɛ́ɛ mɛ, lo ɖɔ xó e tíin ɖo to tɔn mɛ é, bó kpa togán Patrice Talon. Énɛ́ wɛ Potentiel ɔ́ dó zǒgbé tɔn jí lo wá mɔ ɖɔ jí mɛɖaxó ɔ́ din ɔ́, xomɛ hun i dó nǔ azɔ̌ e wa togán Patrice Talon ɖe é wú titewungbe. Lionel Zinsou satisfait des prouesses de Talon. Hǔn a mɔ ɖɔ jí togán Patrice Talon sín gǎn e dó wɛ ɖe ɖo akwɛ́zínkan linu, to ná yi nukɔn linu é ɔ́, é nyɔ́ mɛɖaxó Zinsou ɔ́ nukún mɛ. Télégramme ɖɔ jí lé xwe 4 e togán Patrice Talon bló din é ɔ́, mɛɖaxó Lionel Zinsou sɔ́ gǔ lɔ n'i titewungbe, lo mɔ ɖɔ jí mɛ lé, nǔ wa to mǐtɔn tɔn lé to ɔ́ yi nukɔn. Informateur, Zinsou séduit par la gestion de Talon. Énɛ́ Informateur mɔ lo wá mɔ ɖɔ jí mɛ lé, nǔ yɛ́ din ɔ́, é gba ayi dó nú mɛɖaxó Lionel Zinsou, azɔ̌ e wa mɛɖaxó togán ɖe nɛ́, énɛ́ wɛ xójláwéma mɔ. É cí lě din e yě mɛ e dó gǔdo acɛkpa lɛ́ɛ yě ká ná mɔ mɛɖaxó Lionel Zinsou ɔ́ gbɔ a? Énɛ́ wɛ Soleil Levant wá biba ɖ'é mɛ, lo wá mɔ ɖɔ jí é cí lě din e kún si ɔ́ ná mɔ ɛ gbɔ wɛ ó. Nǔ cí mɔ̌ e xójláwéma La Primeur, é wá kpɔ́n lo wá mɔ ɖɔ jí mɛ lé, Premier ministre Lionel Zinsou, opposant mais objectif. É dó gǔdo acɛkpa nǔgbó, amɔ̌ é ɖo nǔ lɛ́n dó nukɔn nú to tɔn wɛ. Énɛ́ wɛ xójláwéma La Primeur wá dó zǒgbé tɔn jí lo wá mɔ ɖɔ jí mɛ lé, nyɔ̌xɔ ɔ́ din ɔ́, nǔ lɛ́n dó nukɔn nú to ɔ́, é ɖo walɔ tɔn mɛ. Nǔ éyɛ́ byɔ́ walɔ mɛ nú mǐ hwetɔnnu, amɔ̌ fí e mǐ ɖe din ɔ́, xójláwéma Audace Info ɔ́, é kpɔ́n nukɔn nú nǔ lo wá mɔ ɖɔ jí lé fí e mǐ ɖe din ɔ́, toví tosi bǐ ní tunwun tɔn mɛ jí lé, yě mɛ ko nyí mɛ lo dó gǔdo acɛkpa, lobɔ toxó zɔ́n bɔ yě cí gbě lɛ́ɛ ɔ́, gěgé tɔn alibla lɛ́ kɔ wá xwé din ná mɔ tɛn, lobo dó yi sɔ́mi sɔ́mi 2021 ɔ́. Les exilés foulent bientôt le sol béninois. Hǔn a mɔ ɖɔ jí yědɛɛ din ná wá xwé, yě mɛ e dó gǔdo acɛkpa lɛ́ɛ é. Énɛ́ wɛ xójláwéma Audace Info ɔ́ kpɔ́n, lo ɖe yě mɛ ɖé lɛ́ɛ sín yɛ dó fí, é ɖe mɛɖaxó Ajavɔn, é ɖe mɛɖaxó Léali Vinayon Soglo, é ɖe Jɛnɔtɛn, Komi Koutché é ɖe élɔ́, yě mɛ ɛnɛ lɛ́ɛ ná wá xwé, lo ná wá ɖibla xo sɔ́mi sɔ́mi 2021 ɔ́ kan. FCBE ɖo gbesisɔ lo mɔ ɖɔ jí mi ɖo kan ɖěbǔ ná xo wɛ din ɔ́, mi hɛn mi ná xo, amɔ̌ mi tɛ́nkpɔ́n, lobo nú wěma e ɖe nyǐ ɖɔ mi zɛ hwɛ sín FCBE mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mi sɔ́ wěma lɛ́ɛ wá kpowun. Ényí mi hɛn kan ná xo tomɛ ɔ́, mi ná xo. Énɛ́ wɛ xójláwéma Fil du Jour wá dó zǒgbé tɔn jí lo wá mɔ ɖɔ jí mɛ lé, yě mɛ e zɛ hwɛ sín FCBE mɛ, lo ɖɔ mì zɛ hwɛ sín mɛ lɛ́ɛ ɔ́, káká jɛ din ɔ́, wěma ɖě ko tíin, lo ɖe nyǐ yě ǎ. Hǔn mi ɖó ná bló wěma, lo ɖɔ mì zɛ hwɛ sín FCBE ɔ́ mɛ, có mǐ ná lɛ́ jí bó ná tunwun ɖɔ émí zɛ hwɛ nǔgbó, có nǔɖévo ná dó wá tomɛ mǐ ná dó wá. Nǔ e yě dó wá tomɛ nǔgbó, amɔ̌ lě e cí yɛ ɖe wɛ zɔ́n è ɖɔ è nǎ kpɔ́n xó bó ná ɖɔ ɖ'é wú. Matinal wá jɛ nukɔn lo wá ɖɔ jí mɛ lé, lutte contre le Covid-19, nouvelle modalité des coûts de dépistage à l'aéroport. Hǔn a mɔ ɖɔ jí fí e mǐ ɖe din ɔ́, akwɛ́ nyí akwɛ́, lobɔ è nǎ gbéjé lanmɛ towe kpɔ́n nú a gosín tomɛ bó wá vlavo alǒ a xwe tomɛ ɖo jɔmɛhún j'ayǐtɛn mǐtɔn ɔ́, nabí e sɔ́ ɖó ɖ'ayǐ wɛ lɛ̌ vɔ́ kpɔ́n lo wá ɖɔ xó d'é wú. Libération, é lɔ dó zǒgbé ɖokpó ɔ́ jí lo wá mɔ ɖɔ jí lé akwɛ́ ɔ́ din ɔ́, è ɖe ɖó do kpɛɖé. È ɖe ɖó do, è ɖe ɖó do bɔ é nyí nabí? È ɖe ɖó do bɔ é wá 50 000 ɔ́. Hǔn akwɛ́ élɔ́ din ɔ́, è ɖó wá do, bɔ é ná mɔ tɛn bo bɔkun nú toví tosi kpó jǒnɔ e ná wá tomɛ lɛ́ɛ kpán. Élɔ́ din ɔ́, ɖe e ɖó wá do alǎ aga wɛ yi a jí ɔ́, énɛ́ wɛ xójláwéma Matinée wá yi kpɔ́n káká lo wá dó kɔ do wá ɖɔ hun. Nǔ éyɛ́ din ɔ́, ée è ka gbá kɔn nyi te, lobɔ é ɖo tɔ tó fínɛ́, ani tɔn é ka nyí? Assemblée nationale e è gbǎ ɖo hwenu xó ɖe nú é hwenu é ɖɔ wɛ xójláwéma ɔ́ ɖe, lo wá mlɔ́ jí fí e mǐ ɖe din ɔ́, lǐva 25 é wɛ è sɔ́ din bó kplá ná nyi dó nǔ mɔ̌hunkɔ mɛ. Énɛ́ wɛ xójláwéma dó zǒgbé tɔn jí lo wá mlɔ́ jí ɔ́ mɛ lé, Assemblée nationale sín xɔ ɖěvo e ná gbá lě din ɔ́, lǐva 25, 25 milliards, é ná ɖu wɛ xwé mɔ̌hunkɔtɔn ɖe, bɔ nyi nyi e ka gbá kɔn nyi tɔ tó fínɛ́ é ɔ́, ani tɔn énɛ́ ka nyí din, étɛ́ ná dó wa ná è ka ɖe to mɛ? Énɛ́ din ɔ́, xójláwéma ɖo do ba ná. Éyɛ́ din ɔ́, do ba ná ɖe ɖo 2021 lo mɔ ɖɔ mɛ éyɛ́ din asɔ bɔ é ko xú do. Énɛ́ wɛ xójláwéma Nord Sud Quotidien é dó zǒgbé tɔn jí lo wá mlɔ́ jí ɔ́ mɛ lé, vlavo nukún ɖó nǔ tɔn kpo ɖo zɔ. Amɔ̌ mɛ éyɛ́ din ɔ́ sɔ́ si ɖó fí ɖě ná yi ɛ dó wa. Kúkpákí ɔ́ ná si nyí sɔ́mi sɔ́mi. Ényí lin xwe 2021 tɔn jɛ jí ɔ́, nǔkanbyɔ́ xwí wɛ, lobɔ xójláwéma Nord Sud Quotidien é sɔ́ nyi te bó biba ɖ'é mɛ. Akwɛ́ sɔ́ dó wa nǔ ná bónú to yi nukɔn, Romuald Wadagni wá nǔ énɛ́ tínmɛ. Énɛ́ wɛ xójláwéma Événement Précis dó zǒgbé tɔn jí lo wá mlɔ́ jí ɔ́ mɛ lé. A hɛn a nya kwɛ́, amɔ̌ a sɔ́ kwɛ́ bó dó wa nǔ ná bɔ to lɛ́ yi nukɔn, nǔ énɛ́ nyɔ́ tawun. É nyɔ́ bɔ mɛɖaxó Maire Angelo Ahouandjinou ɔ́, lě e ɖó nǔgbó éyɛ́ ɖe wɛ xójláwéma mɔ lo wá mlɔ́ jí ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ din ɔ́, é ɖo tó ɖó yě mɛ e ko nyí mɛ, lobo nyí xwétɔ́ lobo ɖo xomɛ sin lɛ́ɛ ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ ɖótó yě. Étɛ́ sín xomɛ sin mi ka ɖe? Mi ɔ́ ma ɖɔ. Mɛɖaxó Angelo Ahouandjinou, maire Calavi tɔn, yě mɛ e ko nyí mɛ, lobo nyí xwétɔ́, lobɔ pláki wá yi jɛ xwé nú yětɔn nukɔn, bɔ yědɛɛ din mɔ̌ ɖɔ jí ɔ́ mɛ lé, ayǐkúngban e jí émí ɖe kún nyí ayǐkúngban émítɔn xixɔ ó, axɔ́sú sín ayǐkúngban bɔ è sa nú émí. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din Événement Précis wá mlɔ́ jí ɔ́ mɛ lé, xwétɔ́ lɛ́ɛ ɖo xomɛ sin wɛ. Xomɛ sin yětɔn wɛ mɛɖaxó Angelo Ahouandjinou ɔ́ mí ná ɖótó yě. Hǔn tó ɖó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, mɛɖaxó Angelo Ahouandjinou, yě ɖe ɖ'é mɛ sukpɔ́ titewungbe. Bɔ mǐ lɔ ko ɖe yǐyí mǐ lɔ to yovó mɛ tɔn sín xójláwéma lɛ́ɛ mɛ. Bló mɛ atɔn ma nɔ xwe dǎ wǔ bó klɔ́ alɔ. Ní sɛ.